E Marie-Lourdes, nou zwenn depi ase lontan, depi lane 80, dan enn group ki apel Groupe de Recherche Culturelle. E kot laba, nou fer lamizik, hein, nou fer lamizik. E li ti kote lamizik, mwa ti kote lamizik, kote teat. Epi, au fil des années, nou zwenn, nou resi fer enn konpilasion isi, lokalman, avek Island Beat. E kot Marie-Lourdes ti fer enn morso, nou de, Destinée, ansam. E enn morso ki, malerezman, nou pa'nn exploit li, ki ti kapav, e komersialman, ti pou mari o top, malerezman. Me nou ti pe pans pou fer enn best de Marie-Lourdes Doya, malerezman. Linn kit nou, me selman mo pou koumsi relev sa defi la, mo fer li, mwa, e mo kapav pran enn de trwa sante ki linn konpoze. Mo kapav dir Marie-Lourdes, se enn oter, konpoziter, interpret. Vedir, se enn artis ki, dan limem, kote mizikal, li konple, hein. E so bann text tre, tre, tre for. Par exanp, enn text kouma Rekonpans, enn text kouma Travay. E Travay, pou mwa, kan li ti sant sa, e mo ti gagn frison parski ti telman veridik. Li dir bann zafer ki vre. E bann zafer ki vre, me Marie-Lourdes limem, li vre an limem. Parski Marie-Lourdes, li, se pa enn dimoun ki ou dir, ou kapav anbet li fasilman pou vini, seki tou dimoun dir ba, li, li dir o. Savedir enn dimoun tre, tre fran. Pa vinn zwe ar li, parski si enn travay pou fer, ou dir li vinn enn travay pou fer, enn proze pou fer, si ou vinn pa ler, me la ou gagn ou koze, parski li, li pa koumsa, li pa fonksionn koumsa. Alor, se enn kikenn de ponktiel, de regilie, disipline. E sa o nivo mizikal, me o nivo sosial osi, li parey. E Marie-Lourdes, nou zwe dan plizier forum, nou zwe dan Festival Kreol, nou zwe dan konser avek Gérard Louis, e nou zwe ansam a lotel, e nou dan lorkes ansam. E Mighty Guys, nou zwe enn de trwa fwa, Ventures, Marie-Lourdes la. Anfin, mizikalman, pou mwa, li tre emosionan kan mo tann dir linn kit nou. Parski nou perdi enn gran dam, enn artis, enn artis vre, enn gran artis, hein. Mwa, so bann text ki vremem ki, mo touzour mo anvie li, mo dir, kot to gagn sa bann text, kot to gagn sa bann lide la? E li parey kouma Bernardin Moutien, enn mo parolie osi. Alor, se pa enn don ki linn gagne. Alor, Marie-Lourdes, bravo lao, mo sir to pe get nou bann artis ki isi, to pe donn zot koudme, mem deryer, dan lesiel. Me nou la pou touzour, koumsi relev to memwar. Alor, pou mwa, se enn gran plezir partisip sa proze ki School of Art inn fer la. Parski mo'nn viv mem experyans avek Marie-Lourdes. E nou zwe ansam a enn moman kot nou mem, nou ti mem al Moris lor enn tourne. E sa, kan mo'nn zwe lor sa morso la, ti bien tousan pou mwa, dan lesans ki li fer mwa reviv enpe bann moman ki mo ti viv avek li. Alor, Marie-Lourdes Léveillé, enn koleg, anmemtan enn ami a mwa. Alor, nou gagn lokazion kotway kamarad toulezour, depi lindi ziska samdi. Alor, nou gagn lokazion osi kotway li pandan 18 an ki nou travay ansam isi o Sant Carrefour. Alor, pou mwa, Marie-Lourdes, se enn fam tre fonsez, enn gran batant e osi enn gran perseverant. Alor, pou li, se lamizik, se so lavi. Alor, mo dekouver an li osi enn dimoun ki kontan, extra kontan lamizik. Anmemtan osi, lamizik, kapav dir, fer parti de tou so lavi. Alor, so bann sante osi ki exprime, kot li santi li epanwi atraver lamizik, kot li santi li osi enn sertenn liberte osi dan lamizik. Alor, seki mo kapav dir lor Marie-Lourdes, seki mo dekouver dan li enn dimoun ki ena enn gran kapasite, ki, pe inport ki lobzektif li ena, li al ziska bou pou li kapav atenn so lobzektif. Alor, toultan li dir mwa ki li ti ena bann rev, e li fer tou, li kiltiv so bann rev pou li reysi realiz so bann rev, e se samem ki fer so fierte. Marie-Lourdes, pou mwa, li ti enn gran kamarad, hein. enn gran kamarad de long dat, kot nou'nn viv boukou kiksoz ansam, e li ti enn konfidant pou mwa, Marie-Lourdes. Kot antan ki kamarad, nou ti abitie partaz nou lazwa, nou lapenn. Be Marie-Lourdes, atraver so bann sante, li'nn trouv enn fason, koumadir, pou exprim li. Exprim li, e atraver so bann sante, se bann mesaz ki li ti pe pase lor bann realite de lavi. Marie-Lourdes ti enn gran amourez de la chanson. Kot atraver so bann sante osi, kot li defoul li. E kanmem, Marie-Lourdes, li ti enn fam batant, batant pou so fami, pou so lamizik. Me pa bliye osi ki li'nn exprim li atraver lamizik, so bann sante. Me pa bliye osi ki Marie-Lourdes ti ena enn lavi artistik, travay, me osi familial. Marie-Lourdes, zame, antan ki enn gran kamarad, ki nou'nn perdi sa lane la, kot vremem sa finn sok nou, finn sok momem, mwa, antan ki kamarad ek li. Me so bann sante pou res touzour grave dan mo memwar. Sak fwa ki mo tann Marie-Lourdes sante, koumsi se enn lemosion ki mo pou resanti toultan. E zame mo pa pou bliye Marie-Lourdes antan ki enn gran kamarad. Bonzour, be, mwa, mo ti anvi partaz enn tipe mo lamitie, lamitie mizikal avek Madam Marie-Lourdes Léveillé, ki mo krwar tou dimoun kone ki'nn kit nou pa tro lontan, avek boukou de regre. Me mwa, seki mo kapav dir zot, se ki mwa, mo finn konn Marie-Lourdes, dizon, dan lane 95, 96, par la, kan mo'nn rant dan lorkes Mighty Guys. Mo finn rankontre plizier mizisien, e kom santez, dan sa letan la, ti ena Marie-Lourdes. E vwala, be, bann la ti deza existe, e la mwa ki finn vinn zwenn group Mighty Guys, enpe bann pli dernie. Be vwala, mwa avek Marie-Lourdes, nou finn kre enn lamitie. Sa lamitie la, li finn aprofondi nou de Marie-Lourdes, se kan mwa avek Marie-Lourdes, nou vinn koumans fer bann one-man show lotel. E se la ki, koumsi dire, ki nou kre enn vre Macken e Marie-Lourdes. Se la ki nou fer boukou show ansam, nou fer boukou sorti, Rodrig isi, nou fer boukou bann show dan bann lotel Moris, nou al zwe ansam osi lor Festival Kreol ansam Moris. E vwala, e tou sa vinn koumans la. Me Marie-Lourdes, seki mo kapav dir lor Marie-Lourdes, mwa, se ki ti enn dimoun ti tre, tre seryez dan so bann zafer. Li ti tre, tre aplike dan seki li fer. Li ti toultan, koumadir, kontan donn bann bon konsey. Apre, li ti ena enn fransiz. Touzour, kan ena enn zafer pou dir, li pa pou ezite pou dir, "Bon, Macken, vwala, sa oke, oubien sa la pa oke, vwala." Sirtou, sirtou, li ti mari ponktiel lor so bann zafer ler, koumsi dire, pou ariv dan enn bann program. Li ti touzour aler, touzour bien abiye, elegant, zoli madam, ti vreman extraordiner, ti enn dimoun. E mwa ek Marie-Lourdes, koumsi, koumadir, mwa, mo kontan, seki mwa, mo kontan ant mwa ek Marie-Lourdes, seki mo konn Marie-Lourdes tre zenn. Mwa mem dan sa letan la, mo ti petet dan, mo pa krwar, mo krwar pa tro gagn dan vintenn mem, me bon, nou koze dan vintenn. Mo'nn res kamarad avek Marie-Lourdes ziska, bon, ziska dernierman la, kan li'nn mor la. Me vwala, nou finn gard enn vre lamitie ki sinser, hein, vwala, enn lamitie ki sinser, enn lamitie ki indestriktib. Nou de Marie-Lourdes, nou sorti, nou fer tou nou bann sorti ansam. Avan, aster, nou pe, dan tou dernie mwa la, nou gagn transpor, koumadir, nou pe roul dan masinn. Me toultan, tou nou bann sorti, kan ena pou sorti, kot nou pa pe gagn transpor, nou ti al lor motosiklet, mwa ek Marie-Lourdes, nou fer nou semin ansam. Me vwala, me Marie-Lourdes, se enn fam osi ki li'nn trase li tousel. Li'nn koumans tipti, li'nn monte, li'nn monte dan so lavi, li'nn vinn enn madam, hein, nou dir, li enn dimoun ki tre respekte dan Rodrig, enn dimoun ki finn donn boukou so letan pou so lamizik, li finn donn boukou so letan pou lakiltir, oubien pou lasosial osi, dan Rodrig, parski lamizik, li pli boukou sosial, ler ou reflesi dan Rodrig, hein, parski nou fer boukou sosial dan lamizik, nou donn boukou koudme, enn ti led par isi, enn ti led par laba, touzour Marie-Lourdes la. E seki mo ti kontan osi avek Marie-Lourdes, se ki touzour, koumsi dir, nou ti travay an partenaria. Si zame ou dir Marie-Lourdes, madam, pou enn zwe, Marie-Lourdes toultan pou dir, "Wi, mo pou zwe, Me selman touzour dir ou, al get Maken, koumsi zis samem ki kre sa, li ti ena enn respe mitiel, nou toulede, mwa avek Marie-Lourdes. Vwala, enpe seki mo kapav partaze. Me pli boukou letan de Marie-Lourdes, seki nou pase dan lotel, dan tou lotel Rodrig, kot Kotie, Pointe Venus, Pointe Coton, e osi bann zit ki nou partaz boukou, boukou, boukou lamitie. E pou mwa, li, koumsi pou mwa, Marie-Lourdes, li mor, wi, li desede, me koumsi dir li res vivan, parski letan ki nou viv ansam, e seki fer mwa, fer li pli res vivan ankor, parski kan, dizon, nou pe reinterpret so bann san dan lotel, mo tann so bann san, li res touzour la, e Marie-Lourdes pou res touzour enn dimoun ki mark mo lavi, e enn bann dimoun ki ena pli inportan dan mo lavi ziska so dese. Vwala enpe seki mo kapav dir lor Marie-Lourdes Léveillé. Mersi boukou. Bon, e bonzour tou dimoun. E mo apel Marvin. E mo garson Marie-Lourdes, anfin, defin Marie-Lourdes, ki'nn kit nou depi le 25 fevriye sa lane la, 2019. E sinon, seki mo ena pou dir lor mam, seki li ti enn dimoun ki ti kontan lamizik afon. Lakaz, toultan, li pe sante, li ti enn dimoun zovial. Depi mo tipti, mo konn mo mama dan lamizik. Li kit nou toule tanto, li ti pe al sante lotel. Anfin, ase souvan, setadir. Ti ena repetision, tousala ki li ti pe fer toule semenn. E li ti dan plizier group, li ti involve dan plizier group lamizik. Par exanp, alepok, li ti sante avek Mighty Guys, ki ti enn group popiler a Rodrig. E atraver lamizik, li'nn konn boukou dimoun. E boukou dimoun inn konn li atraver lamizik. E kot mo pase zordi zour, mo ankor pe gagn felisitasion, dan lesans kot enn ta dimoun dir ki atraver so bann lamizik, zot inn, kouma pou dir, zot inn santi zot transporte. E sa fer mwa plezir kan mo tann sa, vi ki pou li, lamizik se ti enn zafer ki ti mari inportan. E gras a lamizik, zordi zour, inn permet ki kot mo'nn arive ek mo ser, nou'nn resi progrese dan lavi, kot li'nn resi donn nou sipor. E sa, mo dir li enn gran mersi. E osi, atraver lamizik, mo mama inn resi konn boukou kiksoz. Li'nn vwayaze plizier fwa, inn al Moris. Me lamizik pa'nn parkour fasil. Me mama antan ki enn fam tousel, li ti enn batant. E sa, respe. Pou mwa, se enn de meyer. La meyer, si ce n'est que la meilleure mama o mond, parski li'nn trase, li'nn donn depenn. E atraver lamizik spesifikman, spesialman, ki'nn fer ki zordi zour, anfin, nou pa pou bliye li. E sak fwa, kouma enn ta dimoun dir, letan dir mwa ki mo mama fer, mo dir, be, mo mami travay, li sekreter, me anplis de sa, li enn santez. E enn ta fwa, kan ti ena bann fancy fair dan vilaz, group Mighty Guys ti sante tousala. E enn ta dimoun pa ti konn mo mama, an. E par laswit, zot dir mwa, be, to mami ki ti pe sante, swa sepa Marie-Lourdes Léveillé, mo mama, letan zot al konn sa, zot dir, waw, to ena sans selman. To ena enn mama ki santez. E sa, kouma dir, to ena enn sertenn fierte letan to tann bann zafer koumsa. E sinon, ki mo kapav dir ankor de plis lor mo mama? Apar ki li ti enn dimoun extraordiner, li pa ti enn dimoun ki konplike. Okontrer, toultan li ti fer leneseser pou ki tou dimoun kapav feel good. E atraver lamizik, li'nn fer ki sa inn resi arive. Li'nn partaz boukou kiksoz atraver lamizik. Toultan, depi mo tipti, mo konn mo mama santez, ziska zordi. Li'nn galere. Parfwa, lapli pe tonbe, nou lakaz, mwa ek mo ser, nou tousel. Li pe ale, li pe marse. Alepok, pa ti ena trakrot devan kot nou, li ti pe marse dan labou, pe met savat pou desann lor semin anba. E transpor lotel pe vini, pe vinn pran li. Li pe marse dan lapli la, dan labou la, li pe desann anba so parapli. Letan ariv anba, lerla pou lav lipie, enn tigit delo, apre lerla remet so soulie talon. Madir so labi ki bizin pou li al fer reprezantasion lotel. E bien souvan defwa, letan li rantre, li mari satisfe, dan lesans kot bann klian mem satisfe avek so performans. Li'nn konn boukou dimoun dan lotel, boukou dimoun osi inn konn li dan lotel, bann klian sirtou. kot parfwa mem sa lazwa ki aporte dan so bann sante, dan so bann repriz, ena dimoun mem, koumadir, parfwa, letan li dir mwa, li sipoze fini enn ler, sepa 10 er, par exanp, e ena klian dir non, zot ler ankor, epi razout ankor enn ti 30 minit, enn ti 40 minit, enn ti 1 er dedan. Me sa bann dimoun la, zot par deryer, mo pa krwar zot panse, zot kone ki sa fam la ti enn fam ki ena de zanfan, ki pe atann li lakaz, e li ti tousel, se ti enn fam tousel. Li ti pe manz ar li tousel, li mem ti mo papa, li mem ti mo mama anmemtan. E bann dimoun la, san le savwar, zot pe enjoy, me nou, nou pe atann lakaz. Parfwa nou gagn somey, parfwa nou atann li vini. Parfwa arive, letan li vini, li mem li satisfe, parfwa li dir, be, li'nn al laba, be, li kontan lamizik. Lefe ki li kontan lamizik ki fer ki kan enn klian, bann klian pe demann ankor, zot pe redonn ankor. Sirtou li avek Maken, parski depi toultan, mo konn sa de la zwe ansam, zot inn fer repetision ansam. E se enn de meyer kamarad ki kapav ena tou de kote lamizik. Zot pa ti zis koleg, setadir, zot pa ti zis travay ansam, zot ti de bon kamarad osi. E vwala.